អនុញ្ញាតគ្រប់នឹងជម្រាបសួរក៏ដូចជាសួស្តីត្រពពន់សាសនានិស្សិតថ្នាក់ទី7ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងមកបង្រៀនប្រពន្ធរបស់គ្នាអំពីមេរៀនទី2នៃជំពូកទី2គឺអាណាចក្រភ្នំដែលនៅក្នុងចន្លោះឆ្នាំ 50 រហូតដល់600 ហើយសិបឆ្នាំនៃគ្រិស្តសករាជអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនមួយនេះគឺយើងមានគោលបំណងបីចំណុចគឺមេរៀនគោលបំណងទី1គឺគេចង់ឲ្យយើងដឹងអំពីដើមកំណើតនៃនគរភ្នំនិងទីតាំងភូមិសាស្ត្រនៃនគរភ្នំថាស្ថិតនៅកន្លែងណាយ៉ា ចំណុចសំខាន់នៃមេរៀនរបស់យើងគឺមាន5ទី1គឺយើងនឹងលើកឡើងអំពីទីតាំងភូមិសាស្ត្រនិងដើមកំណើតនៃនគរភ្នំថានគរភ្នំមានទីតាំងភូមិសាស្ត្របែបណាហើយដើមកំណើតមកពីណាយ៉ាទី2គឺនិយាយអំពីមូលហេតុឥណ្ឌាដែលជនជាតិឥណ្ឌាដែលគាត់មករស់នៅដែនដីនៃនគរភ្នំ ទី3គឺនឹងនិយាយអំពីស្ដេចល្បីៗនាសម័យនគរភ្នំតើមានស្ដេចអង្គណាខ្លះយ៉ាទី4គឺយើងនឹងលើកឡើងក៏ដូចជាបង្ហាញនៅការដួលរលំនៃអាណាចក្រភ្នំយ៉ាថាមានកត្តាអ្វីខ្លះដែលនាំឲ្យអាណាចក្រភ្នំមានការដួលរលំហើយទី5យើងនឹងបង្ហាញអំពីអរិយធម៌របស់នគរភ្នំយ៉ាអញ្ចឹងយើងចូលដល់ចំណុចទី1ចំណុចទី1យើងលើកឡើងក៏ដូចជានិយាយអំពីទីតាំងភូមិសាស្ត្រនិងដើមកំ កំណើតនៃនគរភ្នំយ៉ាទី1ទីតាំងភូមិសាស្ត្រអាណាចក្រភ្នំគឺជាអាណាចក្រមួយដែលយើងអាចហៅថាហ្វូណនដែលស្ថិតនៅក្នុងភាគអាស៊ីអាគ្នេយ៍នៃនគរលីនជីលីនជីគឺជាយើងអាចហៅថាចម្ប៉ានគររបស់ចម្ប៉ាដែលមានចម្ងាយ 3,000 លីក្នុងក្រុងម៉ាលីគឺស្មើនឹង576ម៉ែត្រហ្វូណនគឺស្ថិតនៅក្នុងភាគខាងត្បូងនៃរដ្ឋតុងកឹង គឺយើងហៅថាដាវីតដែលលាតសន្ធឹងបណ្ដោយចាប់ពីទន្លេមេគង្គរហូតដល់ឈូងសមុទ្រខ្មែរនិងឧបទ្វីបម៉ាឡាយូដែលស្ថិតនៅជាប់ទៅនឹងប្រទេសភូមិមានសពថ្ងៃបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាទីតាំងភូមិសាស្ត្រនៃអាណាចក្រភ្នំឬក៏យើងអាចនិយាយឲ្យខ្លីបានថាអាណាចក្រភ្នំមានទីតាំងភូមិសាស្ត្រគឺ ជាប់ជាមួយនឹងប្រទេសចិនចម្ប៉ាឈុងសមុទ្រសមុទ្រខ្មែរនិងឧបទ្វីបម៉ាឡាយូឬក៏ប្រទេសភូមាយ៉ាបើតាមកំណើតនៃនគរភ្នំយ៉ាបើតាមទស្សនៈរបស់លោកប៉ូលពីឡូតគាត់បានដឹងថានគរភ្នំជារដ្ឋដ៏ចំណាស់មួយនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ដែលកើតជារដ្ឋប្រហែលជា 50 ឆ្នាំជាងនៃគ្រិស្តសករាជមកហើយតែបើតាមទស្សនៈរបស់លោកសុតសេដេសលោកសុតសេដេសបានបញ្ជាក់ថានគរភ្នំបានកកើតជារដ្ឋមុនឥណ្ឌាចូលមកក្នុងស្រុកម្ល៉េះអញ្ចឹងមានន័យថានគរភ្នំមានរឿងរ៉ាវមានប្រវត្តិសាស្ត្រមុននឹងឥណ្ឌាចូលមកដល់មកកាន់នគរភ្នំមកម្ល៉េះ អញ្ចឹងនគរភ្នំជារដ្ឋដែលចំណាស់មួយដែលគេស្ថិតដែលកកើតនៅភូមិភាគអាស៊ីអាគ្នេយ៍ហើយអាណាចក្រភ្នំនេះគឺគេបានផ្សព្វផ្សាយអរិយធម៌ទៅដល់ពាសពេញនៅដែនដីសុវណ្ណភូមិឥឡូវយើងចូលដល់ចំណុចទី2និយាយអំពីមូលហេតុដែលឥណ្ឌាមករស់នៅនគរភ្នំតើហេតុអីបានជនជាតិឥណ្ឌាមករស់នៅក្នុងដែនដីឬក៏នគរភ្នំរបស់យើងយ៉ា ចឹងទី1មូលហេតុទី1គឺឥណ្ឌាមកក្នុងគោលបំណងផ្សព្វផ្សាយសាសនាអញ្ចឹងមានន័យថាផ្សព្វផ្សាយសាសនាដូចជាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសាសនាដូចជាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសាសនាព្រះពុទ្ធដូចជាសាសនាព្រាហ្មណ៍អញ្ចឹងគឺត្រូវបានឥណ្ឌានាំចូលមកក្នុងស្រុកខ្មែរទី2ដើម្បីធ្វើជំនួញអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើជំនួញបងប្អូនដឹងហើយបងប្អូនដឹងហើយការធ្វើជំនួញគឺនិយាយអំពីការដោះដូរការ ដោះដូររបស់នឹងរបស់ឬដោះដូររបស់នឹងกระดาษប្រាក់ឬវត្ថុមានតម្លៃណាមួយយើងនិយាយឲ្យខ្លីបានថាគឺជាការលក់ដូរយ៉ាមួយទៀតគឺភៀសខ្លួនពីសង្គ្រាមយ៉ាអញ្ចឹងឥណ្ឌាមកដែនដីនៃនគរភ្នំឬក៏មកដែនដីនៃអាណាចក្រភ្នំហ្នឹងគឺឥណ្ឌាដើម្បីភៀសខ្លួនអំពីសង្គ្រាមនេះឬក៏ភៀសខ្លួនពីអាណានិគមរបស់ប៉ាគីស្ថានយ៉ាអញ្ចឹង ហេតុផល 3 នេះហើយដែលនាំឲ្យឥណ្ឌាមករស់នៅក្នុងនគរភ្នំ
chẳng nên cứ chia sẻ cam một phép của đôi chị cả luôn nơi nâng ở đây thoát của rung xóm chung mùi nâng xa lập bạp xem xin đại bởi chi chiên khám ai nè xa máy nụ hữu gồ nè xa máy nạc cốp nụm nế bây bây giờ nè chi âm phía bởi chi là bây nây xa máy ả nạc chạp nụm dâng bởi chi là bây nây xa máy ả nạc chạp nụm bởi chi tìm mùi cứ bạp bát cao đình rư hai thà hôn tiền bạp bát cao đình rư thà hôn tiền hãy bệnh rịa chia đại là bay tí bí cứ bệnh bát phân trên màn rư có sợi mì rẻ bệnh bát tí bấy cứ bệnh bát cao đơn tí bí rư sợi ân rẻ vẻ rả mạnh bệnh bát tí bốn cứ bệnh bát cao đơn chay vẻ rả mạnh chẳng sạch tiếng bay bệnh oan này hãy cứ chỉ sạch là bay cứ đôi chân là sợi riết ni xa mai à nà chạp núm rư có xa mai phu nôn. Giờ này trục hiệp tìm mùi này cứ như dùm bì bạc bạc cao đơn rư bạc bạc hôn tiên. Dạ bạc bạc cao đơn tìm mùi rư có hôn tiên. Dạ rục hiệp tìm bì này cứ như dùm bì như dùm bì bạc bạc này cứ như rục xâm nạc bọc quát dùm bì bạc bạc phán chê mán rư có sợi mẹ bạc bạc sợi mẹ. Ok hãy này cứ rục hiệp tìm bấy cứ như dùm bì bạc bạc cao đơn tìm bì này bạc này cứ như rục hiệp cho mẹ chăng bì bạc cao đơn tìm bì. Hãy rút hiệp tí buôn cư này dùm bí bà bát chay vẻ rả mạnh. Rả bát cao đến chay vẻ rả mạnh bà. Chẳng ní cư chì rút hiệp tí buôn hãy có chì sạc mập hiếp nó không cả thua sạc chấm mắng. Cô đó được chì ká bà sạp hiếp vút nâng bà sạch đập rây dì đàm. Hãy ní cư chì rút xâm nạng bà quạt mối. Ok. Tí buôn dân này dùm bí ká đu rô lùm này à nà chạp nùm này sạc tà vọt tì bà mùi ta. Hãy đây bán chì nhưng mùa hết đây là chạp nông đua rồi lúc cư miên buôn cho nói tí mũi cư cư thăm chết tí bí cư nhìn dưỡng bí tùm nọ sạch ná tí bấy cư vị bắt tí khả nông tí buôn cư nhìn dưỡng bí dân kìm này chẳng cư thăm chết cư thăm chết là bí mạch nhé xem rạp cư thăm chết cư nông nông cho nam nông cư ả nà chạp nông tới tất chùm nôn lếp tự bạc mê tới tất chùm nôn lịch hỏi chỉ hết nam ai nè sọc này là cô phân phía luôn từ rút nơi đồng bọn đầy cấu cư rọt rọt trên lá rút lại anh trò lọc một cụ nơi ở nhà chạp phân vĩnh tp cư bẹp con chỉ mua nâng tùm nọ nè sọc trên lá nè sọc trên lá cô sơn vũng rư gô vũng bẻ tất căn sạch nạp priêm cân nạ bẻ isvara rồi ai nè sọc phu nón rư gô nè sọc nửa nhà chạp phân cô sơn vũng rư vung bà chán cất căn nơi sát na bà bụt nhưng bà bụt hình diễn đã bê là mùi priếm mùi hình diễn chân hãy thua ở miền tùm nó ở trong xung rộng khả nế nhưng thua đời xa tài ca được nằm nơi sát na cứ khâu khả nế nhé cởi móc anh chạp nông cổ tuân chạp bà đam tuân sáu cho chạp bà đam thư lẹ cho nó cô trên la bằng khoa màu nè sọc phu nón căn sát na priếm đại chơi bên còn ở trong ao nè anh chạm phun nắng can sát na về bồ tế cứ khi miền cả bằng khát bực khóm chấm rối nhảy can sát na priem chẳng hỏi thua ở miền cả tổng nọ hợp viên sát na năng sát na tì bay như ông pi bị bắt tì khnông nè ta hay bị bắt tì khnông như ông mạch nè bị bắt tì khnông cứ nè sọc nô cô phun phe tràn bùng pin chất từ đằng bẹ ban rút rẽ về làm ăn đại ban sầm lấp bẹ oang mà cha côn vẻ đàm ăn đại chỉ ôn pro vậy cứ đâm bay đần đam nơi rì sầm mắt có thưa ca ba bảo và chăng tân năng ẩm nay rút trẻ vẻ đàm ăn chẳng cứ cát láng đời xa vì bắt tì khóng đời xa vì chi chun mình pin chất cái đôi chia nè cầm bằng cọp mình pin chất chìm muối năng thân nặng nó mới được gọi là ăn rút trẻ vẻ đàm ăn chẳng hay thưa miền ca ba bảo mình cho sầm đồng khné khoai cũng đứt khné để cho thưa ấy vì bắt tì khóng cát láng nghe ca được nằm mình lộ vậy tì buồn cứ như vậy ពីសង្គ្រាមយ៉ាសង្គ្រាមអញ្ចឹងព្រះបាទភវរ្ម័នត្រូវបានត្រូវជាចៅនៃរបស់ព្រះបាទរុទ្រវរ្ម័នក៏នឹងជាស្ដេចសោយរាជនៅចិនឡាហើយបានលើកតបមកវាយនៅក្រមបះបោប្រឆាំងនឹងប្រឆាំងនឹងរាជការនឹងដើម្បីដណ្ដើមនៅត្រួតត្រាទៅលើអាណាចក្រភ្នំអញ្ចឹងក៏ប្រឆាំងចាប់ដើមវាយជាមួយនឹងអ្នកដែលប្រឆាំងជាមួយនឹងចិនឡាហើយគាត់ដើម្បីទ្រុតត្រានៅអាណាចក្រភ្នំហើយចាប់ពីពេលនោះមកអាណាចក្រភ្នំបានបែងចែកឈ្មោះមកជា
អាណាចក្រចិនឡាហើយគ្រប់គ្រងដោយព្រះបាទភវរ្ម័នទី1ឯងអញ្ចឹងអាណាចក្រភ្នំហើយនិងអាណាចក្រចិនឡាក៏ត្រូវបានព្រះបាទភវរ្ម័នបានយកមកបញ្ចូលគ្នាទៅជាអាណាចក្រចិនឡាហើយយើងនិយាយអំពីចំណុចទី5វិញនិយាយអំពីអរិយធម៌ឯងអរិយធម៌នេះនៅក្នុងឬក៏ហ្វូណនរដ្ឋនេះគឺមានវប្បធម៌របស់ខ្លួនដូចជា វប្បធម៌នឹងអរិយធម៌របស់ខ្លួនដូចជាភាសាដូចជាជំនឿទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីប៉ុន្តែអ្វីដែលគេទទួលបានអំពីឥណ្ឌាអ្វីដែលគេមិនទាន់មាននោះគឺគេទទួលបានពីឥណ្ឌានោះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរដ្ឋបាលសាសនានិងអសសាសអញ្ចឹងចំពោះអាណាចក្រភ្នំចិនបានត្រាប់តាមជាភាសាខ្មែរតែមិនច្បាស់បើជាទៅជាហ្វូណនអញ្ចឹងហើយមូលហេតុដែលយើងហៅហ្វូណនហ្នឹងគឺមកពីជនជាតិចិនទេជនជាតិចិនគាត់ធ្វើត្រាប់តាម ត្រាប់តាមខ្មែរតែគាត់អត់ច្បាស់គាត់ទៅជាចេញជាហ្វូណនហ្នឹងហ្វូណនហ្នឹងគឺគេចង់និយាយអំពីអាណាចក្រភ្នំហ្នឹងអញ្ចឹងប្រយ័ត្នចំណុចនេះប្រយ័ត្នលោកគ្រូសួរថាហ្វូណនចង់និយាយអំពីអ្វីចាត់ប្រមូលទៅគ្នាអត់ដឹងតែប៉ុន្តែគឺហ្វូណនគឺចង់និយាយអំពីអាណាចក្រភ្នំហើយវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជីវភាពរបស់ប្រជាជនគឺប្រជាជនរស់នៅប្រមូលផ្ដុំជាភូមិភូមិណាប្រមូលផ្ដុំគ្នាជាភូមិដែលមានផ្ទះចាប់
đấy cứ nếu không sự cung cứ miền nẹt cỏ nông miền nẹt miên miền đỉnh mơn miền mình trai miền đây chủ vùng xa nông vùng rồi cứ giống ai thằng lại chơi bẹp bòn chơi mồi đằng cá xì liệp bẹp cá chong cá bần cá lên khuôn cứ pro cứ khuôn tật tê xem đẹp say say cứ quạt xì liệp bẹp bẹp chong bùng hay bù kế đào đào chơi đào đào chơi tật tê ấy tiếc hát miền à xong bữa đấy mình tập tài như thế này cứ xem đẹp nẹt sai chấm ca nẹt cỏ nhá tiếc hát miền là xem đẹp ấy tập tài như hay nẹt ấy nẹt xì liệp sầm bút hai bộ kế đa chương thực tế vậy hai bộ admin xong phải tập tài thế hai nhà miền vĩnh bây giờ dễ bị nhà miền vĩnh suy xem put robot rồi chơi chọc bắp robot rồi coi chọc bắp pẹt sáu bài chương nè còn miền sáu bài chương pẹt hai miền tiếc còn cứ miền cường tập tài cường lầm oai như ngay bây giờ bị bề trí vĩnh bề trí cứ cọt cong nở lơ prasat rồi coi xoang bị lơ xoang bị chớ bị chọn cọt cong lơ prasat hết để xoang bị chớ bị chọn cứ miền robot pot chung vĩnh hai bẹp pon chỉ muốn đăng ca para robot cứ thôi tranh bị miếng đăng prạ vậy hai bẹp ăn riêng từ nam đông đông cứ cọt cung từ lời cây snai được cứ lời đầm đầy hai miếng cứ buôn hai hòm tiệt phong bởi chia nó có phun cứ miếng sứt ẩm nát cứ bắp giang đôi chia cọt chỉ mấy sạt snap phong chỉ mấy top phong chỉ nè cứ cung cứ bắp giang lần chia tu la pha phong chẳng nên ta quát chỉ nè cắt cái đây ở nền nhà chán nền nhà chỉ nè chẳng nên sao mai nốt cứ sạt chỉ nè chỉ nè thông tranh miền ẩm nát cứ bắp giang vậy hãy bơi chia thưa sau và nà cả được gọi bà cả cắt cái đấy rồi bấm bấm ngày mà đòn nha hãy nè sau đó nó gồm nó gồm miền sầm bồ khmai giờ em nhé khmai giờ em chính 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 khmai gồm miền sầm bồ khmai giờ em hỏi cầm pu mà sông gồm mà mai thọc pi sợ riêng ru những kia đây được gọi riêng hai thà sợ cả nhà nhé sợ ru những kia đấy hãy bẹt cổ vál tiếng pro tiếng sợi vậy chính nè sau này nó gồm nó gồm cứ miền cà bẹt cổ vál tiếng pro tiếng sợi chính cái miền vị trí vấp thò mũi vậy hay bây giờ giờ ông pi bẹp con chỉ mồi nằng sasna có đôi chỉ tâm niệm tâm lo với nhở vì đi chia nằng niệm mình trái cứ cố rub từ lời sasna priem iso vậy priem cái nào iso nằng visnu chỉ mồi nằng hara hara vậy rồi ai bật chia rồi đấy cứ cọt cố rub từ lời pres sasna preput hình diện cố rub từ lời don ta cố rub từ lời bộ bẹp bro cố rub từ lời arugaria ta nếu xem ai nói chấp nung bùm miên tổ la ca chụp bài loa thế tốt muốn cứ trở tại bỏ ao cropper rồi có classy chẳng mẹ tốt muốn này cả bộ bớt khó khăn cứ bỏ ao cropper rồi có classy nên khi nông rồi dập bay thế ngay ba mình sập thế chốn nút trở rụi tàu vì sao đấy thế và xin giờ cất bỏ ao class rồi có cropper cháy dập bay thế ngay cất ai những rụi tàu và xin chia sát tầng ngon mình ban sầm lạp quạt vậy và hạ cọt mình sầm nhé bạn đấy cứ bị bạn đang ru nam bóng bốn đời xa tay bỏ ở cặp bơ ở khlá từ to tay bộ cô đang khăng đấy tập ai tập tổ bạn nhé hay tôi xin là cứ trời bằng pin này chỉ prạ rồi gọi chỉ vật thổ để miền đầm lầy vậy những cái miền vị thi đang bằng hai nhà phò tàng chun song say tự tam được chưa phía ở cha đôi chỉ chun
ao chun sông say lục lục đai dục phong moan rồi có chiến chiến được không tắc cầm phong tập phu dễ thì sao phải cho món cứ ở còn lục đai cho được không giờ những ai hay thật cứ tiếc đây cầm phong tập đam phu nhá ở lục vô phong moan rồi có ấy đây cái chiến chiến đây cái đại cho không lòng vậy hai phần sân ba mần rồi lẽ đây chiến chiến nú rồi luôn vậy bởi còn lục tây vô bàn hỡi ở miền là lẽ cái ao rồi luôn này tại ba rồi lẽ đây với chân nú cứ trơ tại miền tàu vậy chứ mà chạy thay chân nú cứ còn bàn bật rồi là đây khó năng chụp bắp ok vậy hãy chung bua api bì bì nhà sông này là cô phụng bác sức ở con pro con sấy rớt cú sơ co được luôn này vậy chẳng cứ con pro con sấy miền sức không ca rớt cú sơ co được luôn này ba bộ kê tiếng quý nè bình chất cái này cứ trâu tại prap ở bụng mà đáy ở chỗ sẽ đây đắng nắng ở riêng cá rồi có riêng ở bì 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 cho mỗi cái này nhé hãy bị thi rùm lê xóm cứ miên buồn bài thì mỗi cứ quạp nhé chẳng vì mình này thả thằng tập bê để mà nó sạp tứ vì thi rùm lê xóm cái miên buồn thì mỗi cái ở dù tự quạp nè thì bí cứ dân đất rồi dân hai thạp bầu chía thì bấy chào thì không bấy chẳng ai sạch cho sạch khai xây tới nâng thì buồn cứ vô tới đặt không tật vậy vô chung một tật vậy thấy bảo miên sầm mà chực nâng không krom kuru sa slap rồi có sạch nhiệt này shop trời ta cao sọ vậy chứng từ tôi miên là tâm niệm tâm lấp cao sọ hết cái hạt thấp bù một lớn thấy cao bục mót bục chẳng ca nâng căn tục vậy cứ điều trị riêng đã căn đặt không ai không vay vậy chứ là nó cứ gì cả căn tục vậy cái bị cả thua sai chấm cá bây giờ giờ bị chip rồi gọi một bộ bánh cái bị cả thua sai chấm cá này sọc nơi nó cố phun cứ chơi tụ bàn support sâu có đôi chi chập bắp support chập bắp này support sâu đôi chi chập bắp sâu nô ru đôi chi chla rằng cả thua thua chiêng thời tung có đôi chi chầm chầm nán đôi chi chiêng mía đôi chi prạ slow đại chỉ đại như vậy chẳng hạn nó cứ sơ đại chỉ về sai sơ lập bạ chậm lại hay nó pe lại tụm này bộ kê cứ cho chặt bao chậm bắp rồi chỉ lập bài bài bắp bên này cứ lập bài bao chậm bắp bắp chul moan chul chu lại vậy chẳng cứ mình lập bài tràn vậy hay bây giờ giờ pi rót tạ ba cái đôi chỉ sẽ tách cách với đi chi này chả này là chả phun cứ kê có rub nghe chỉ đặt núm vậy cái group nghe chỉ đặt núm hỏi cô tụt tua nữa bị chia ông bây giờ tít tép một group rong từ lời đàn đầy từ lời phản đầy vậy rồi anh chia mà hà riết đầm miên sứt ẩm nai từ lời vây vây chẳng ăn chẳng may nên thà đặt cứ miên ẩm nai group bạch giang từ lời tắt đấy cứ chỉ nhà group rong đập bàn mùi nặng tâm đòn vậy hơi sơn rót đang ở trời tại sốt thà sốt tròn nâng mà hà riết nhà sốt tròn là đặt vậy hơi cô nam suy ra co từ vai bờ oan mình ao khan để chuẩn chỉ riêng rồi chín năm được chỉ riêng rồi khái cứ thử miền suy ra co nam châu từ bờ từ vai bờ oan rồi co nam châu từ viền nên mới mình tray nên người chụp vùng sao vùng của tray tại bờ mol pun na pi bờ chi này từ từ đạn này không được rì kheang vậy chẳng từ đạn này kheang này viền hơi bờ oan ban ba sai rồi này vô bài tắc cứ bờ oan thì ra sao cứ chẳng đam bay ở cả sài gòn có đôi chỉ cả đam đó thua sài gòn cả có cả cứ còn những điệp trăm bắp bòn thề xa ở bịch chi biển thấy bu kế cứ thua sài gòn cả cứ bàn bay đón không mùi năm vậy chắc một năm một năm có thua sài gòn cả bàn bay đón xem bịch chi đi nè xem ai đâu thấy vì sai bên chỉ cam cứ miền cả rich brown nước khang đôi miền cả cầm bông phai ăn trà chiết ok vậy cầm bịch chi cầu chắc cầm bông phai ok nó cứ nơi cam bị chia cầm chia phật tang mỗi snap đam miên chuyên bồ đề đôi chia bộ phụ chắc bộ rôm đôi chia bộ phụ pek đôi chia bộ phụ erang đôi chia chân ăn đìa giờ chứng được cứ là chả rồi đôi chia bộ tê thấm thấm một thôi chấm nuôi chia mồi nằng chút chít khmai này xem ai là chả phunum giờ bờ bẹp mon chia mồi nằng platform để nằm tránh miên đôi chia mía giờ chứng khmai sử dụng mía nghe nó pra đôi chia cương là lăng ca cao về cao bình đất krovan hai bẹp quan đang pluk đầm rây, coi đầm mía, chơi cờ ôm, cờ muôn, quất chè đào như vậy, chứng sự sất tài chi và thâu đại miên đầm lây nên không sập mai nên sập mai nu, hai bên là tập hoa nam châu cứ miên đôi chi sầm bột bẻ, đôi chi sầm bột sâu như vậy, chứng về ai miên cho ai như năng thiết bà, chứng ở quân xem đẹp
bộ bộ nó khi để tam nán có đôi chỉ tu sơn làm video mới ô nó khang trong video xong bằng hàng nhận tích âm pi bẹp bòn chỉ mới đang cá sơn sleep bẹp ní cứ ní cứ đà ra là bay bay để có tập tay sầm liệu âm bẹp từ tam sầm mai ca rồi ní cứ cái gì pi sầm liệu pi cái ní sầm mai ca là nó cố phun ống cứ cái sleep bẹp bẹp ní chứ này phun nón rồi còn nó cố phun ống cứ cá sleep bẹp ok hay ní cứ sầm mai cái gì pi chân la cá sleep bẹp bạch chân la chẳng hay ní cái gì âm pi sầm mai ông cô anh đang từ cá sleep bẹp bẹp ní chẳng hay ní cái gì âm pi chặt mục chẳng hạn cứ miền xem chết ta mà sao mai ca chẳng hạn cứ gì cả sleep bẹ này và bắt thoa có được chị ở đây thoa xong mình trang bây giờ là thoa không ai mà ông cũng chưa ăn xem nhập ca tam tan có được chị tu sơn video mới đây là hột tiếp in job thằng xin không tham bộ đồ khné năng tổ tu ban nơi chúng này đăng có được chị đăng ở people bộ đồ sản bỏ không ai tặng khné hay bật chút chất complete chút chất like chút share subscribe mình đã mời phòng bà ông cũng chưa đẹp liền.